Guys, kung usa ka nga parag-uma katapos nagtatanom kahin hulagtob, guys. Amo ini ang pagtanom ngan amo ini ang kagrayuan hulagtob. Tinudling ini guys, pero wala ini araduha guys. Amo ini iton idea. Sugad ini kaupay iton tuna hasamar guys. Katapos waray ini abono, pero kita guys tagdaramo iton bunga. So guys, kung usa ka nga nagtatanom ini nga hulagtob, kinahanglan paparehas iton kagrayo para diri makuri itong pag-abono. Parehas liwat iton katudling. So guys, adi iton mga bunga ini guys. Amo niya katagdamo iton bunga. Bisan kun gudti ay pahira guys, o damo na iton bunga. So guys, kung nagustuhan mo ini nga video, paki-follow, like and share para damo iton makakita. Ang damo iton ni baro. So thank you guys.